ялан вӑл хапӑл, ан салхуллат яш кӑмӑла. Ӗҫле, вӗрен, юрат, ан ватӑл, телейлӗ пул ҫултан ҫула. Сывах-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Пирӗн килес ырӑ кӑмӑлпа саламсен тӗпелне ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа паллаштарма хавас эпир. Паянхи ырӑ та савӑк кун сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Куславкка районӗнчи Куснар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялтах пурӑнакан Надежда Ивановна Михайловӑна 60 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшӑ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Надежда Ивановна 1959 ҫулхи раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ялти вӑтам шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкар хулине ҫул тытса Чапаев ячӗллӗ заводра вӑй хунӑ. Ҫулсем иртнӗ май 1985 ҫулта ялти каччӑпа Александр Анатольевичпа ҫемье ҫавӑрса ялта тӗпленнӗ. Хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем тума пулӑшнӑ. Надежда Ивановна ялти халӑха йӑла-йӗркепе тивӗҫтерекен уйрӑмра вӑй хунӑ. Унтан тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Куснарти культура ҫурчӗн илемлӗх ертӳҫи пулса ӗҫленӗ. Пирӗн анне черчен чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, хастар та вашават хӗрарӑм. Мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗскерӗн пур ӗҫ патне те алӑ пырать. Халӗ пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр тивӗҫлӗ канура. Ҫапах та ахаль лармасть вӑл. Ачисемпе мӑнукӗсене май ҫитнӗ таран пулӑшать. Аттепе пӗрле пахча ҫимӗҫ лартса ҫитӗнтерет, кил-ҫурт йӗри-тавра чечексем ӳстерет. Хаклӑ аннене, мӑшӑра, кукамая, асаннене эпир уяв ячӗпе чун-чӗререн саламласа пурнӑҫра чи ыррине сунатпӑр. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе лайӑххи анчах пултӑр, чунра яланах лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Кашни ҫутӑ кун сана савӑнӑҫ парнелетӗр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Пирӗн ачусемпе мӑнукусен сана савӑнтарса, хавхалантарса тӑмалла пултӑр. Ҫӗр ҫинчи пур ӑшӑ сӑмахпа ыррине сунса саламлаканӗсем Александр Анатольевич мӑшӑрӗ, Ольга хӗрӗ, Андрей ывӑлӗ, икӗ мӑнукӗ, кӗрешӳпе кинӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Саламсен ярӑмпе усӑ курса эпир хамӑрӑн юратнӑ кӗҫӗн ывӑлӑмӑра, шӑллӑма, кукана, Тутарстан Республикинчи Аксу районне кӗрекен Федоровски поселокӗнче ҫуралса ӳснӗ Константин Валентинович Артемьева 50 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫупа ытам тулли телей сунатпӑр. Шутланисем пурнӑҫланса пыччӑр. Мӗн ачаран техникӑпа аппаланма юратнӑран Константин тӗрлӗ профильлӗ механизатор специальноҫе алла илчӗ. Вӑхӑт ҫитсен салтак атти тӑхӑнчӗ, ҫар тивӗҫне Карелинче пурнӑҫларӗ. Каярах тӑван ҫӗре таврӑнса ял хуҫалӑхӗнче тӗрлӗ техникӑпа ӗҫлерӗ, сухаларӗ те, тыр-пул та акрӗ. Кӗркуннесерен Нурлата кӑшман турттарчӗ, грейдерпа та ӗҫлерӗ. Оренбург хирӗсене те комбайнпа асли пулса ҫитрӗ. Колхозсем салансан вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшрӗ. Халӗ вӑл Аксу районне кӗрекен лесничествӑра вӑрманҫӑ пулса ӗҫлет. 85 ҫулхи амӑшне пӑхать. Тӳрӗ чунлӑ, ӑшпиллӗ ҫыннӑмӑра тав сӑмахӗ калатпӑр. Хаклӑ Константин Валентинович, асапсӑр пултӑр пурнӑҫу та, хисеплӗ пултӑр ыр яту, умри ҫулу та пултӑр ҫутӑ, телейлӗ пултӑр кун-ҫулу. Сывлӑх сунса салам ҫитерекенсем Наталья Ильинична амӑшӗ, икӗ пиччӗшӗ, виҫӗ аппӑшӗ, Артемьевсем, Московскисем, Петровсем, Пимурзинсем, Полищуксем, Исаковсем, Баскинсем. Эй, хисеплӗ тус-тӑван, ман ҫуралнӑ кун паян, ан хӗрхенӗш сӑмахна. Пуҫлансассӑн ҫуркунне килнӗ эпӗ ҫӗр ҫине, астумастӑп хам ҫакна. Саламсем валли хутаҫ хатӗрлерӗм иртнӗ каҫ, тӑкӑнать вӑл тунӑран. Кӗреке хитре кампа, ытарми тус-тӑванпа, тав сире ыр кӑмӑлтан. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Даги-диги-диги-дам-дом-дом, даги-диги-диги-дам-диги-дом, даги-диги-диги-дом-дом-дом-дом-дам-дам-дам, диги-диги-дом, даги-диги-диги-дам-дом-дом, даги-диги-диги-дам-диги-дом, даги-дак-дам, така-така-там, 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 даги-диги-диги-дам-дом-дом, даги-диги-диги-дам-диги-дом, даги-диги-диги-дом-дом-дом-дом-дам-дам-дам, диги-диги-дом, даги-диги-диги-дам-дом-дом, даги-диги-диги-дам-диги-дом, даги-дак-дам, така-така-там, така-така-там, така-така-там. Эй, ҫӳрен паян, ман пата кӗме ан ман, эп пурне те халь хавас. Шурӑ кӑпӑклӑ сӑра, ӗҫӗ пӗр санпа вара, савӑнас тӑк савӑнас. Кӗҫӗн уява пула, ҫывраймасть иккен хула, мӗн тӑвас тен шавлӑ пит. Юлташсем ҫак юррӑма, эп ыйтатӑп хаклама, ку вӑл ман пӗр ҫӗнӗ хит. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Чунӑмра юрлать саркайӑк, хӑнасем хыт ташланӑ май. Чӗтренсе илет ҫут кантӑк, авӑнса тӑрать урай. Даги-диги-диги-дам-дом-дом, даги-диги-диги-дам-диги-дом, даги-диги-диги-дом-дом-дом-дом-дам-дам-дам, диги-диги-дом, даги-диги-диги-дам-дом-дом, даги-диги-диги-дам-диги-дом, даги-дак-дам, така-така-там, така-така-там, така-така-там. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Уйпуҫ ялӗнче пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ мӑшӑрӑма, аннене, кукамая, мамака Анна Ивановна Афоркина 85 ҫул тутарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче йышлӑ ҫемьепе кӗрекене пуҫтарӑнатпӑр. Анна Ивановна Афоркинӑн пурнӑҫӗ ырӑ самантсемпе пуян. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Уйпуҫ ялӗнчи Иванпа Наталья Ульяновсен ҫемйинче 1934 ҫулхи раштав уйӑхӗн 10-мӗш. вулавӑшӗнче кун ҫути курнӑ. 5 ҫула ҫитиччен ашшӗ-амӑш ӑшшине туйса пурӑнать. Вӗсен хушма хуҫалӑхӗ ҫирӗп пулнӑ, вӗлле хурчӗсем те тытма ӳркенмен. 1938 ҫулта ашшӗне вӑл вӑхӑтри саккунсене пӑхӑнса арестлеҫҫӗ. Амӑшӗ те йывӑр хурлӑха пула чирлесе каять. Пиччӗшӗпе шӑллӗ выҫлӑха пула ҫут тӗнчерен уйрӑлаҫҫӗ. Анна амӑшне пӑхма пултарать. 15 ҫула ҫитсен вара пӗртен-пӗр амӑшӗсӗр тӑрса юлать. Пӗччен пурӑнса хуҫалӑх тытса пыма вӑй тупать, пуҫне усмасӑр малалла утать. 21 ҫула ҫитсен Василий Андреевич Афоркина качча тухма килӗшет. Вӗсем ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Кашнине ӗҫчен, тирпейлӗ пулма хӑнӑхтараҫҫӗ, патшалӑха юрӑхлӑ пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ачисем пурте ура ҫине ҫирӗп тӑрса, ҫемьеленсе Афоркинсене 11 мӑнукпа 14 кӗҫӗн мӑнук парнеленӗ. Анна Ивановнӑпа Василий Андреевич пӗр сукмакпа 65 ҫул ытла утаҫҫӗ. Ҫемье ҫирӗплӗхне упраса ачисене тӗрӗс-тӗкел ӳстерме пултарнӑшӑн вӗсене юратупа шанчӑклӑхшӑн медальпе чысларӗҫ. Паянхи кун Уйпуҫ ялӗнче кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра нарӑс уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Василий Андреевич 90 ҫул тутарӗ. Пирӗн аннене ял хуҫалӑхра ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Хаклӑ аннеҫӗм, мӑшӑрӑм, асанне, кукамай, эсӗ пирӗншӗн яланах тӗслӗх пулнӑ пулатӑн та. Санран вӗренмелли питӗ нумай. Пиччен юхакан куҫҫульне ан чар. Юхтӑр вӑл, юхтӑр, телей куҫҫулӗпе ҫӑвӑн. Эпир сана чунтан хаклатпӑр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулни темле пуянлӑхран та пахарах. Аттепеле ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен пӗр юрра юрласа, ҫур сӑмахран ӑнланса, савӑнӑҫ-хурлӑха ҫурмаран пайласа пурӑнсамӑр. Эсир лайӑх пурӑнни пире телей кӳрет. Саламласа мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлӗн ҫемйисем 11 мӑнукӗпе 14 кӗҫӗн мӑнукӗ. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасан кӑштах тӑванӑм. Ҫӗмӗрле районӗнчи Ҫӗнӗ Касьялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах пурӑнакан Петр Николаевич Радев раштав уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче 65 ҫул тутарчӗ. Уяв ячӗпе чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра пур йышпа саламлатпӑр. Пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑман каччӑ шкултан вӗренсе тухсан шофер профессине алла илнӗ. Ӗмӗрӗпе комбинат колхозра водитель пулса тӑрӑшнӑ. Ӗҫченлӗхпе, ырӑ кӑмӑлпа палӑрса тӑнӑ. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче Петр Николаевич тырӑ турттарас енӗпе водительсен хушшинче пӗрремӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗне Германине кайма тӳлевсӗр путевка парнеленӗ. 1997 ҫулта хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне Мария Николаевнӑпа ҫыхӑнтарчӗ. Вӗсем пӗрлешнӗренпе 22 ҫул та ҫитрӗ. Кил хуҫисем пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Хӑйӗн тракторӗпе Петр Николаевич ялти ҫынсене пулӑшать. Сухаламалла-и, утӑ ҫулмалла-и, вӑл пурне те пулӑшма хатӗр. Ҫуллахи вӑхӑтра вара вӗсем патне мӑнукӗсем килеҫҫӗ. Машӑпа Паша аслашшӗпе асламӑшне чунтан юратаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн юбиляр чӑваш юрри-ташшине кӑмӑллать, купӑс каласа чунне уҫать. Эпир хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑра уяв ячӗпе кӑмӑлтан саламлатпӑр. Турӑ кун-ҫулна упратӑр, тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр. Хӗвел пек ырӑ кӑмӑлушӑн тав. Ӑшшӑн салам яракансем юратнӑ мӑшӑру Димӑпа Света кинӳ, Пашӑпа Маша мӑнукӗсем, Валера шӑллупа Наталья кинӳ, тӑхлачусем, тӑванусем, кӳршӗ, арҫусем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑри савӑнса, миҫе ҫын калалать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав хитре кулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ӑшӑтса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Эпир пире кӑкӑр парса ӳстернӗ, чӗкеҫ чӗлхи пилленӗ, сӑпка юрри юрласа сиктернӗ ӑшпиллӗ аннене, сӑпайлӑ кукамая, ӗҫчен аннее, юратнӑ аппана, кӑмӑллӑ йӑмӑка, хисеплӗ тӑвана, Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те кунтах пурӑнакан Клавдия Николаевна Антиповӑна 90 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Клавдия Николаевна Киргизовсен йышлӑ ачаллӑ ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ тӑрӑшуллӑ ҫынсем пулнӑ. Ҫичӗ пӗртӑван пӗчӗклех ӗҫре пиҫӗхнӗ. Сӑмах май, паянхи куна тӑватӑ пӗртӑван пурӑнаҫҫӗ. Анне ҫичӗ класс пӗтерсенех колхозра вӑй хума пикеннӗ. Вӑл вӑрман та каснӑ, торф та кӑларнӑ, кирпӗч те ҫапнӑ. Кӗреш пек йывӑҫсене тӳнтернине каласа панӑ чухне чун сӳ туса каять. Апатне тӑранмалӑх та ҫиеймен пулин те вӑй-хӑвачӗ ӑҫтан тупӑннӑ-ши вӑл вӑхӑтра ҫамрӑксен? Ыйхӑ килмен каҫсенче час-часах. Иртнӗ ӗмӗрне аса илет анне. Ӗҫлесе илнӗ укҫине килне налук тӳлеме ярса панӑ. Мускав облаҫӗнче кирпӗч ҫапнӑшӑн панӑ нухратпа хӗр ҫӗвӗ машини пусма туяннӑ. Йывӑр пулсан та малах талпӑннӑ. Кил-ҫуртра кирлӗ япала илес тесе ҫӑкӑрпа тата шывпа кӑна пурӑннӑ те пулнӑ тесе аса илет анне. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче алран вӑкӑрпа лаша кайман. Мӑйракаллӑ выльӑха кӳлесси, итлетересси чӗр нуша ҫитет. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех колхозри пӗр ӗҫрен те пӑрӑнман. Паян та вӑл пушӑ лармасть. Вӑрман ҫывӑхӗнче пурӑннӑран час-часах унта васкать, вӑй ҫитнӗ таран тӗрлӗ курӑк пуҫтарать. Клавдия Николаевна мӑшӑрӗпе килӗштерсе пурӑнса тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пепкисем ҫут тӗнчене килсен те килте тӑман, кӳме туртса хире васканӑ. Аслӑ хӗрне Турӑ амӑш ячӗпе Мария тесе чӗннӗ. Ун хыҫҫӑн Николай, Альбина, Надежда ҫуралнӑ. Пурте ҫемьеллӗ. Шел пулин те, ывӑлӗн ӗмӗрӗ кӗске пулчӗ. Мӑшӑр те пурнӑҫран ир уйрӑлнӑ. Паян Клавдия Николаевна ҫичӗ мӑнукӗпе тата 12 кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнать. Эпир чи ҫывӑх ҫыннисем ырӑ сӑмахпа та пулин пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ялта, ял ҫинче, халӑх ҫинче анне хисеплӗ те сумлӑ ҫын. Паянхи кун та вӑл ачисене, мӑнукӗсене, кӗҫӗн мӑнукӗсене ӑслӑ канашсемпе вӗрентсе пырать. Анне килте кӗҫӗн хӗрӗн ҫемйипе килӗштерсе пурӑнать. Ҫулсем сахал пулмасан та маттур анне. Хаҫат-журнал, кӗнеке тата телевизор урлӑ ҫӗнӗ хыпарсене пӗлсех тӑрать. Паянхи кун та пире пулӑшса пынӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса чунтан тав тӑватпӑр. Эсӗ пурри пире пурӑнма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй парать. Паянхи кун вара илемлӗ юрӑ парне пултӑр теҫҫӗ Клавдия Николаевна виҫӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, 12 кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗ, кӳрши, арши. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнчери илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума. Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, Савӑк вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Эфирта ӑшӑ та илемлӗ, чуна тивекен сӑмахсемпе савӑнтарнӑшӑн эпир сире тав тӑватпӑр. Паян эпир саламсен кӑларӑмӗ урлӑ Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӗрпел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан мӑшӑра, аттене, кукаҫи асаттене Тимофей Михайлович Кузнецова ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1935 ҫулхи раштавӑн 15-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. 1942 ҫулта ашшӗне Михаил Ивановича фронта илсе кайнӑ. Каярах вӑл пуҫне хуни ҫинчен хут килет. Ҫемье тирексӗр юлать. Каярах амӑшӗ те ҫут тӗнчерен уйрӑлать. Тимофей Михайлович йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр шав малалла утать. 1955-мӗш, 58-мӗш ҫулта салтакра пулать. 76-мӗш ҫулта Лидия Андреевнӑпа паллашса чун телей тупсӑмне уҫать. Тимофей Михайлович питӗ ӗҫчен, тӳрӗ кӑмӑллӑ, пурне те пулӑшма хатӗр ҫын. Лидия Андреевна мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ҫичӗ мӑнукпа тата икӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Мӑнукӗсене питӗ юратать юбилярӑмӑр, вӗсемшӗн тем тума та хатӗр. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, эсӗ пире ҫуллахи хӗвел евӗр кун-ҫула ҫутатса, ӑшӑтса тӑратӑн. Ҫак илемлӗ пурнӑҫпа киленсе пурӑнма сана ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эпир сана ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр, юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, сана чысласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек катрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек катрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Вӗҫлер-ха. кӑларӑма ян янратса, ирхи куна телей кӳрен хӗвел пек, хисеплӗ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан ҫырусене икӗ эрне маларах Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ илсе ҫитерӗр. Шур Шупашкарти Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Ҫавӑн пекех 8 800 201 10 70 номерпе шӑнкӑравласа саламсем ҫитерме май пур. Пурне те ырӑ сунса кӗтетпӗр. Тепӗр кӑларӑмччен телейлӗ пурӑнма сунса сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.